Dix citations. Thème, amour. 1. La raison d'aimer, c'est l'amour. Antoine de Saint-Exupéry Cette citation d'Antoine de Saint-Exupéry, La raison d'aimer, c'est l'amour, signifie que la principale motivation pour aimer quelqu'un ou quelque chose réside dans le fait même d'aimer. En d'autres termes, l'amour est sa propre raison d'être. Cela souligne que l'amour est un sentiment puissant et profond qui ne nécessite pas toujours une explication rationnelle ou logique. Il s'agit de ressentir et de vivre l'amour sans chercher à le justifier par des raisons spécifiques. 2. Pour l'amour, rien n'est médiocre, tout est grand georges bernanos georges bernanos écrivain français du xxe siècle a écrit cette phrase pour l'amour rien n'est médiocre tout est grand cette citation met en avant le fait que dans l'amour chaque petit geste chaque détail chaque effort compte et est important rien n'est insignifiant quand il s'agit d'amour chaque action même la plus simple peut prendre une grande importance et être pleine de grandeur lorsqu'elle est faite avec amour. Bernanos souligne ainsi la puissance et l'importance de l'amour dans nos vies, en mettant en lumière sa capacité à transformer et magnifier chaque aspect de notre existence. 3. Un hiver sans amour est bien plus froid qu'un autre. Guillaume Apollinaire cette citation de Guillaume Apollinaire exprime l'idée que l'absence d'amour rend les périodes difficiles encore plus dures à vivre. En comparant un hiver sans amour à un autre hiver, l'auteur souligne que le manque d'affection et de chaleur humaine peut rendre les moments de solitude et de froidure encore plus pénibles. En somme, cette phrase met en lumière l'importance de l'amour et des relations humaines pour apporter du réconfort et de la chaleur même dans les moments les plus sombres de la vie. 4. Il n'est rien au monde qui vous donne plus de noblesse et plus de bonheur qu'un amour immuable, sans parole, sans passion. Hermanès. Cette citation de Hermanès met en avant l'idée qu'un amour véritable, profond et immuable est une source de noblesse et de bonheur inégalés. Selon l'auteur, un amour qui ne nécessite pas de mots ni de passions excessives, mais qui repose sur une connexion profonde et durable entre deux personnes, et ce qui apporte le plus de grandeur et de joie dans la vie. Cette forme d'amour est pure, authentique et résiste à l'épreuve du temps, apportant ainsi une dimension noble et enrichissante à l'existence de ceux qui le vivent. 5. L'on n'aime bien qu'une seule fois. C'est la première. Les amours qui suivent sont moins involontaires. Jean de la Bruyère Cette citation de Jean de la Bruyère signifie que la première fois que l'on tombe amoureux est unique et spéciale. Les amours qui viennent après ne sont pas aussi spontanés et intenses que le premier amour. La première fois est souvent perçue comme la plus pure et la plus intense, tandis que les amours qui suivent peuvent être plus réfléchis ou moins passionnés. 6. La grande ambition des femmes est d'inspirer de l'amour. Molière Dans cette citation de Molière, La grande ambition des femmes est d'inspirer de l'amour, l'auteur met en avant le désir profond des femmes d'être aimées et désirées. Il suggère que pour de nombreuses femmes, l'une de leurs plus grandes aspirations est de susciter des sentiments d'amour chez les autres, en particulier chez les hommes. Cette citation met en lumière l'importance des relations amoureuses et du sentiment d'être aimé dans la vie des femmes. 7. En amour, on plaît plutôt par d'agréables défauts que par des qualités essentielles. Ninon de l'enclos Cette citation de Ninon de l'enclos signifie que dans le domaine de l'amour, ce sont souvent nos petits défauts charmants qui nous rendent attirants aux yeux des autres, plus que nos qualités fondamentales. En d'autres termes, nos imperfections et particularités plaisent davantage que nos caractéristiques parfaites ou essentielles. Cela suggère que l'authenticité, la spontanéité et la singularité de chacun peuvent être des atouts séduisants dans une relation amoureuse. 8. La route du véritable amour n'est pas aussi unique qu'un chemin de fer. Charles Dickens Cette citation de Charles Dickens, La route du véritable amour n'est pas aussi unique qu'un chemin de fer, souligne que l'amour authentique n'est pas toujours facile et sans obstacle. Contrairement à un chemin de fer qui est lisse et régulier, la relation amoureuse peut être pleine de hauts et de bas, de défis et d'obstacles à surmonter. Cela implique que le véritable amour demande de la patience, de la persévérance et de la volonté de surmonter les difficultés qui peuvent se présenter sur le chemin. 9. On est toujours content quand les gens qui nous aiment relèvent nos travers comme des raisons supplémentaires de nous aimer. Emmanuel Carrère cette phrase d'Emmanuel Carrère signifie que nous sommes toujours heureux lorsque les personnes qui nous aiment remarquent nos défauts et les acceptent comme des caractéristiques supplémentaires qui les poussent à nous aimer davantage. En d'autres termes, cela montre que l'amour véritable va au-delà des imperfections et des faiblesses, et que le fait d'être accepté tel que nous sommes renforce les liens affectifs. 10. La fin de l'amour, on ne l'aperçoit pas toujours. Mais parfois, si, parfois même, on peut la dater. Camille Laurens. Dans cette citation de Camille Laurens, l'auteur parle de la fin de l'amour. Elle explique que parfois, on ne se rend pas compte que l'amour est en train de se terminer. Cependant, il arrive que l'on puisse le voir venir. Que l'on puisse percevoir le moment où tout bascule et où l'amour prend fin. Elle suggère même que parfois, on peut préciser la date à laquelle cela se produit. En résumé, Camille Laurens évoque le fait que la fin de l'amour peut parfois être détectée à l'avance, même si ce n'est pas toujours évident. Avez-vous aimé la vidéo Si oui, mettez un pouce vers le haut. Cela aidera la chaîne et aidera les autres à la trouver. Nous ajoutons plusieurs nouvelles vidéos quotidiennement. Abonnez-vous pour ne rien manquer.